Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله wa kana Allahu ghafurur rahima. Waman lan uday sabonge yuhajir kang hijrah sapa man fi sabilillah ing dalem agamane Allah, yajid monggo bakal nemu sapa man fil ardi ing dalem bumi muraghaman ing kang dihijrahi ay muhajaran tegese kang dihijrahi kasiran ing akeh wasaatan lan kejembaran fir rizqi ing dalam rizki. Waman lan utai sapa wong yakhruj kang metu sapa man min baiti saking omahe man muhajiran karena hijrah ilallah maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Summa yutrik monggo nulin nemu hu ing man awal mautu mati fitariqi ing dalam dalan kama kodene barang wako akan tumipo apa ma li Junda ibni Damrah maring Junda bin Damrah Al-Laisi. Faqad wako monggo yakti teman-teman tumipo sahabat tegese tetep apa ajruhu ganjarane man Allahi ing atase Allah. Wa kana lan ono sapa Allah Gusti Allah ana iku ghafuran dat kang akeh pangapurane rahiman tur dat kang welas asih. Wa idza darabtum lan nalikane padha lunga sira kabeh esafirtum tegese tindakan sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Falaisa mengkora ana iku alaikum entase sira kabeh apa junahun dosa fi antak suruh ing dalem yen ta padha ngosor sira kabeh padha ngringkes sira kabeh menas salati saking salat bi andarudu kelawan yen ta mbalekake sira kabeh ing salat min arba'in saking 4 rakaat ilasna ini maring 2 rakaat in khiftum lamun wedi sira kabeh ayaftina yen toh mitnah kum ing sira kabeh ayanalu tegese ngenani kum ing sira kabeh bimakruhin lan perkara kang disengiti sapa ladina wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lafat alladzina kafaru bayanun keterangan lil waqi'i kang tumipo laka mengkono syarat in khiftum ayaftinakum alladzina kafaru fala mafhuma mengkora ano kang dipahami kumawjud lau kati ayat wa puyinat lanti wapayanat lan nerangake apa sunatu hadis annal murada temen setune kang dikarepake bisafari kelan lunga atau wili kang dawa wa huwa utawi lunga kang dawa utawa lunga kang adoh iku arba'atu bardin 4 barit wahya utai arba'atu bardin iku marhalataini 2 marhalah wa yaqadulan dialab min qawli sang dawe Allah falaisa mengkora ana alaikum andase sira kabeh apa junahun dosa iku ana temen setune dawuh
iku al-murad iku rukhsatun dawuh kemurahan, keringanan, la wajibun ora dawuh wajib, wa alaihi lan ing atase iki dawuh Asy-Syafi'i utawi dawuh Imam Syafi'i, innal kafirina temen sedune wong-wong kafir iku kanu ana sapa kafirin lakum kadhe sira kabeh ana iku aduan musuh mubinan kang pertelo ai bayin ora ada itu sepertelo permusuhane. Dawai Allah, barang siapa yang hijrah di jalan Allah, maka dia akan menemukan di bumi Allah tempat yang dihijrahi banyak sekali, juga luas sekali dalam rizki. Artinya bumi Allah itu sangat luas. Maka ketika Allah mewajibkan umatnya Rasulullah untuk berhijrah, sebaiknya berhijrah. Dan barang siapa yang hijrah, pergi dari rumahnya untuk berhijrah kepada Allah juga kepada Rasulullah, kemudian di tengah jalan meninggal, sebagaimana yang terjadi pada Junda bin Damrah al-Laisi. Beliau meninggal di perjalanan ketika mau hijrah bersama Rasulullah, maka pahalanya adalah tetap di sisi Allah, tetap mendapat pahala hijrah walaupun belum sampai negeri tujuan. Karena Junda bin Damrah itu meninggal ketika sedang perjalanan hijrah mengikuti Rasulullah SAW, maka beliau tetap mendapatkan pahala hijrah di sisi Allah. Dan sesungguhnya Allah itu banyak sekali ampunannya, juga sangat mengasihi hambanya yang taat kepada Allah, yang mau hijrah bersama Rasulullah. Kemudian apabila kamu semua itu dalam keadaan bepergian di muka bumi, maka tidak ada dosa apabila kamu semua itu mengqashar sholat. Artinya meringkas sholatnya yang tadinya 4 rakaat dikembalikan sholat itu menjadi 2 rakaat. Maksudnya dikembalikan dari 4 rakaat kepada 2 rakaat karena sesungguhnya Rasulullah SAW pertama kali diperintah Allah untuk sholat itu adalah sholatnya 2 rakaat. Karena perintah Allah pertama kali sholat itu adalah surat Al-Muzammil, Qumil laila illa qalila, itu adalah perintah sholat malam. Dan sholat malam itu semuanya 2 rakaat, tidak ada yang 4 rakaat. Maka menurut Sayyidah Aisyah bahwa sholat itu aslinya 2 rakaat. Kemudian setelah Isra Mi'raj ada 4 rakaat, 3 rakaat, dan 2 rakaat. Nah, ketika kamu bepergian jauh, maka sholat itu dikembalikan menjadi 2 rakaat. Kemudian ada syarat in khiftum ayyaftinakum alladziina kafaru. Memang keadaan pada waktu itu ketika pertama kali Rasulullah sholat qashar itu karena dalam keadaan berangkat berperang. Maka ketika itu syaratnya adalah takut nanti ketika sholat kelamaan kemudian keburu diserbu orang-orang kafir. Tapi syarat ini sudah tidak berlaku. Oleh para mufassir bahkan para sahabat mengatakan bahwa Rasulullah itu dalam keadaan apapun tidak pernah takut kepada orang-orang kafir. Maka syarat ini
sudah tidak berlaku lagi. Artinya ketika syaratnya adalah apabila bepergian itu jauh. Artinya bepergian jauh adalah 4 barit atau 2 marhalah. 2 marhalah ini sudah di cross bagi kita sekarang adalah sekitar 80 km. Nah, kalau sudah bepergian sejauh 80 km, maka kita boleh mengqashar sholat. Kemudian firman Allah, falaisa alaikum junahun, maka kamu tidak ada dosa ketika mengqashar sholat, bahwa sesungguhnya mengqashar sholat itu adalah rukhsah, kemurahan dari Allah, bukan wajib. Walaupun menurut Imam Abu Hanifah mengqashar sholat kalau sudah lewat dari 80 km itu hukumnya wajib, artinya sholatnya harus diqashar 2 rakaat, yang 4 rakaat itu adalah mazhabnya Imam Hanafi. Kemudian menurut Imam Maliki hukumnya sunnah muakkad, tapi menurut Imam Syafi'i qashar salat itu hanya rukhsah, artinya boleh atau jaiz. Dilaksanakan 4 rakaat juga boleh, di sana dilaksanakan 2 rakaat artinya qashar juga boleh. Berbeda dengan Imam Abu Hanifah. Kalau mazhabnya Hanafi, kalau sudah bepergian jauh wajib hukumnya, artinya sholatnya wajib dilaksanakan qashar. Kalau tidak qashar dosa. Itu adalah mazhab Hanafi, bahwa sesungguhnya orang-orang kafir itu adalah musuh yang nyata bagi kita. Artinya ketika awal-awal sholat qashar itu adalah dalam perjalanan berperang. Nabi ketika itu mau berperang ke wakilah Fathu Mekah, wakilah ke Tabuk. Itu memang keadaannya demikian. Tapi menurut ahli fikih hampir semua sepakat bahwa syarat in khiftum itu sudah tidak berlaku, karena Nabi itu tidak pernah ada rasa takut kepada orang-orang kafir. Walaupun ketika itu sahabat Umar juga pernah berkata, ya Rasulullah, ini kan ada syarat in khiftum. Kata Allah, salat qashar itu adalah, kata Rasulullah, salat qashar itu adalah rukhsah. Maka innallaha yuhibbu ayyu'ta rukhsahu kama tuhibbu alla tu'ta maksiatahu. Allah itu senang kalau dilaksanakan rukhsahnya, seperti senangnya ketika orang itu meninggalkan maksiat. Itu adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kunta fihim faqimta lahumus sholata faltakum ta'ifatum minhum ma'ak ma'aka liyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min waraikum wa idza kunta nalikane ana sapa sira ya Muhammad, ya Nabi Muhammad, hadiran tegese hadir fihim dalam kaum, wa antum lan ing halitai sira kabeh iku takhafuna wedi sira kabeh al adwa ing musuh, fa aqamta mengkonju menengi sira lahum kadhe kaum, lahum kadhe musuh as-sholata ing sholat. Wa hadza utawi iki ayat iku cara lumaku ala adatil Qur'an, yang atase kebiasaan Al-Qur'an
fil khitab yang dalam khitab fala mafhuma mongkora ana kang dipahami iku maujud lahu kadue khitab. Fal takum mongko becik jumenenga sira. Fal takum mongko becik jumenenga sapa ifatun golongan minhum saking kaum ma'akan dalam sartane sira Muhammad wa ta'khudu wa tata'akhkhara lan ngakhirake sapa ifatun golongan wal ya'khudhu lan becik ngalapo sapa ifatun allati kang qomat kang jumeneng sapa taifah maka dalam sartane sira ngalap aslihatahum ing gamane ing senjatane taifah ma'ahum dalam sartane jamaah faida saja itu mengenalikane padha sujud sapa taifah ay sallu tegese padha salat sapa taifah fal yakunu monggo becik ana sapa at-taifatun golongan al-ukhra kang liya mewaraikum sangking mburi ira kabeh yahrusuna hale padha njaga sapa taifah ukhra ila antaqdu tumeka yang tutup sira kabeh as-salat dan salat wa tadhabulan lunga sapa di taifatu iki golongan tahrusu halan joko sapa taifah wal ta'tilan becik teka sapa taifatun golongan ukhra kang liya lam yusallu kang durung salat sapa taifah ukhra fal yusallu mongko salat sapa taifah ukhra ma'aka ing dalam sartane sira Muhammad wal ya'khudhu lan padha ngalapo sapa taifah ukhra khidrahum ing senjata khidrahum ing awas ira ing ati-ati ira wa aslihatahum lan senjatane taifatun ukhra ma'ahum dalam sartane taifatun ukhra ila antaqdu tumaka mariyantoh tutup apa as-salatu salat wa qad fa'ala lan teman-teman wis nglakoni sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kadzalika mengkono-mengkono salat khauf bibatne nakhlin ing dalam tengah-tengah kebun kurma rawah riwayatake hu ing hadis sapa asy-Syaikhain Imam Bukhari Muslim wadda seneng sebaladina wong akeh kafaru kang padha kafir sebaladina lau tafuluna lamun padha lali sira kabeh idza kumtum nalikane salat sira kabeh ila salat idza kumtum nalikane jumeneng sira kabeh ila salati marang salat lali an aslihatikum saking senjata ira kabeh wa amtiatikum lan bondo ira kabeh fayamiluna mongko padha condong sebeladina kafaru alaikum ing atase sira kabeh malatang kang condong wahidatan kang siji wa yahmilu lan yentoh padha nanggung sebeladina alaikum atase sira kabeh fayakhudhu monggo padha ngalap sebeladina kum isra kabeh wa hadza utawi iki dawuh iki ayat iku ilatul amri ilate perkara ilate perintah alasane perintah bi akhdis silati kelawan nggawa senjata wala junahalan ora ana dosa iku masjid alaikum anta sira kabeh ingkang lamun ana bikum lan sira kabeh ana iku adzan pilara memadaran sangking udan au kuntum utawa ana sira kabeh ana iku mardo loro antadu ing yen doh nyalahake sira kabeh aslihatakum ing senjata ira kabeh fala tahmilu monggo aja padha nggawa sira kabeh ing senjata wa hadza lan utai iki iku yufidu ma'idai apa hadza
ijabu hamliha ing wajibe nggawa senjata ing adamil adwi ing dalem nalikane ora anane musuh. Wa utawi qaul iku ahadu qaulaini salah sijine qaul loro Imam Syafi'i li Syafi'i kadi Imam Syafi'i. Wasani lan tekan nomor loro iku ana temen sedune ayat iku sunnatun in ana temen sedune nggawa senjata iku sunnatun sunnah wa rujihalan diunggulake apa sunnah. Wa khudulan padha ngalaba sira kabeh hidrakum ing ati-ati ira ing awas ira kabeh menak ladwinya dan saking wedi musuh ai ihtarisu tegese padha njaga sira kabeh menu saking adwi ma ing barang istadatum kang kuwasa sira kabeh ing ma. Innallaha temen sedune Allah iku a'adda wis nyiapake sapa Allah lil kafirin kadhe wong-wong kafir adzaban ing siksa muhinan kang nginake edza ihanatin dose kang duweni ino. Faida qadaitum mengkonalikan wis tutuk sira kabeh as-salat ing salat ai faragtum tegese wis rampung sira kabeh minas ing salat. Fadkuru monggo padha zikir sira kabeh Allah ing Gusti Allah bitahlil lan maca tahlil wa tasbih lan maca tasbih qiyaman hale ngadeg wa qaudan lan lungguh wa ala junubikum lan ngatasi lambung ira kabeh muttaji'ina tegese padha turun miring ai fi kulli halin tegese ing dalem saben-saben tingkah. Faidat maknangtum mongko nalikan wis tumakninah sira kabeh ai amintum tegese wis aman sira kabeh fa aqimu mongko padha jumenengan sira kabeh as-shalat ing salat ai addu tegese padha nekanana sira kabeh ing salat bi huquqiyya lawan hak salat tegese lawan syarat rukune salat. Inna sholata teman sedune sholat iku kanat ana apa sholat ana alal mukminina ngatasi wong-wong mukmin ana iku kitaban kitab ay maktuban tegese wis ditulis ay mafrudan tegese wis difardhoake mauqutan halih di waktu-waktu ay muqaddaran tegese dikiraake apa waktuha waktune sholat fala tuakhiru monggo aja padha ngakhirake sira anhu saking salat. Dawa Allah wa idza kunta fihim fa aqimta lahum as-shalah faltakum ta'ifatun minhum ma'aka. Ayat ini adalah menjelaskan tentang salat khauf yang dilakukan Nabi ketika itu di tengah-tengah kebun kurma. Artinya sholat khauf ini adalah ketika musuh itu tidak berada di arah kiblat, artinya ada di arah lain. Maka Allah berfirman ketika engkau Muhammad ada di tengah-tengah kaum kemudian melaksanakan sholat, maka sebaiknya sholatlah bersama satu golongan. Artinya jamaah itu dibagi menjadi dua golongan. Satu golongan sholat bersama Muhammad dan golongan yang lain menjaga. Dan semua jamaah harus selalu membawa senjatanya. Maka ketika satu golongan itu sujud, artinya satu golongan itu sholat, maka golongan yang lain, golongan yang kedua itu menjaga di belakang golongan yang sedang sholat dengan cara menghadapi musuh. Artinya keadaan menghadap kepada musuh, karena musuh tidak di arah kiblat, maka harus yang satu golongan itu menjaga dengan menghadap
ke arah musuh. Kemudian nanti apabila sudah 1 rakaat dengan golongan yang pertama, maka Rasulullah sebagai imam sholat lagi dengan golongan yang kedua. Maka golongan yang pertama harus menjaga golongan yang pertama dengan menghadapi musuh atau menghadap kepada musuh. Kemudian imam sholat bersama golongan kedua. Kemudian begitu seterusnya. Dan setiap sholat semua pasukan perang harus selalu membawa senjata. Artinya senjatanya, karena ketika waktu itu adalah umumnya pedang, maka pedang tetap selalu siap ada di pinggang mereka sampai sholat itu selesai. Nah, sholat khauf ini dilakukan Nabi SAW ada di tengah pohon kurma, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim dalam sebuah hadis. Ingatlah bahwa orang-orang kafir itu mereka senang apabila kamu sedang lengah, artinya ketika kamu sedang sholat, sedangkan musuh ngerti kalau pasukan kaum muslim sedang sholat, maka orang-orang kafir itu akan menjelimpi, akan menyerang kaum muslimin. Maka ketika itu Allah sangat mengingatkan supaya ketika sholat pun pasukan kaum muslimin selalu membawa senjata, karena ketika sholat orang-orang kafir kemungkinan besar akan menyerang. Maka ketika itu walaupun dalam keadaan sholat, senjata selalu siap. Nah, ayat ini adalah suatu ilatnya perintah, artinya perintah membawa senjata ketika sholat khauf itu karena orang-orang kafir itu akan condong untuk menyerang ketika kita lengah dalam keadaan sholat. Maka firman Allah, tidak dosa bagi kamu yang tidak membawa senjata ketika dalam keadaan sakit, kemudian meletakkan senjata, tidak membawa senjata. Ayat wala junaha ini adalah sebagai ilatul amri, artinya bahwa membawa senjata itu ketika sholat khauf itu hukumnya adalah wajib, kecuali uzur, artinya sedang sakit atau dalam keadaan hujan, maka itu namanya ada uzur. Ketika tidak ada uzur, maka hukumnya wajib membawa senjata ketika sholat khauf. Ini adalah dua qaul daripada Imam Syafi'i, yakni qaul qadim dan qaul jadid. Sedangkan yang kedua, qaul yang kedua adalah sunnah membawa senjata, artinya tidak wajib ketika sholat khauf. Maka Allah berpesan, ambillah atau jagalah pasukanmu ketika menghadapi musuh semampumu, artinya ketika sholat khauf itu sesuai dengan bagian yang harus menjaga dan yang harus sholat. Itu harus menjaga sesuai dengan kemampuanmu, karena sesungguhnya Allah telah menyiapkan siksa yang sangat menghinakan bagi orang-orang kafir. Maka firman Allah, ketika sholat itu sudah selesai, maka berzikirlah kepada Allah dengan membaca tahlil atau tasbih dan lain-lain sebagai wiridan, sebagai zikir setelah sholat, baik dengan berdiri, duduk atau tidur miring, ittija,
Artinya setiap waktu, setiap kesempatan ketika sudah selesai sholat, sebaiknya perbanyak berzikir kepada Allah. Kemudian apabila keadaan itu sudah aman artinya sudah tidak perang lagi, maka dirikanlah sholat sesuai dengan syarat rukunnya. Artinya hak-haknya sholat harus ditepati, artinya syarat rukunnya sholat. Karena sesungguhnya sholat itu bagi orang-orang yang beriman adalah kewajiban yang telah diwajibkan dengan diberi waktu atau di waktu-waktu. Artinya sudah ditetapkan waktunya, maka jangan mengakhirkan waktu untuk sholat. Itu adalah pesan Allah, jangan sampai kita sholat itu di luar waktunya, karena sholat itu sudah ditetapkan waktunya. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. Wa nuzila lan diturunake apa ayat lamma ba'asa nalikane ngutus sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam taifatan ing golongan fi talabi Abi Sufyan wa ashabi ing dalem nyuprih Abu Sufyan lan kanca-kancane lamma roja'u nalikane padha bali sapa Abu Sufyan lan sabalane min Uhudin saking perang Uhud. Fasyangkau monggo padha wadul sapa sahabat al-jirahati ing bira-bira tatu. Wala tainu lan aja padha ina sira kabeh. Aitab afu tegese aja padha apes sira kabeh fi ibtigha italabil qaumi ing dalem nyupre nuntut kaum al-kufari tegese wong-wong kafir litung qatilu dalem supaya merangi sira kabeh hum ing kufar. Inda kunu lamun ono sira kabeh ana iku ta'lamuna padha lara sira kabeh aitajiduna tegese padha nemu sira kabeh alamal jirahi ing larane tatu luka fa inna monggo temen setune wong-wong kafir iku ya lamuna padha lara sapa kafir kama kene barang tak lamuna kang padha lara sira kabeh ai mislakum tegese padane sira kabeh wala yajibanuna lan ora padha jereh sapa kafir ala kitarikum ing atase merangi sira kabeh watar junalan padha ngarep-ngarep sira kabeh antum ya sira kabeh minallahi sangking Allah minan nasri nyatane sang kemenangan wasawabi lan ganjaran ala ing atase perang ma ing barang layar juna kang ora padha ngarep-ngarep sapa kafir hum tegese kafir fa antum monggo ing halutai sira kabeh iku aziduna padha nambahi sira kabeh ale ngatasi kafir bidalika klan mengkono-mengkono perang fa yang bagi monggo prayoga antakunu ento ono sapa sira kabeh ana iku arghapul seneng minhum tinimbang saking wong kafir yen dalam perang wa kana lan ono sapa Allah Gusti Allah ana iku aliman zat kang udanani bikul syai'in lan saben-saben suci hakiman zat kang wicaksana fi sun'i dalam penggawene Allah. Wasar yang kolan nyolong sapa Tu'matu bani Upairik Tu'mah bin Upairik tiran ing baju perang wa khiba'alan ngumpetake sapa Tu'mah ha ing baju perang inda Yahudi ing dalem sanding wong Yahudi fa wujidat monggo ditemu apa baju perang ing dahu ing dalem sandinge Yahudi fa Roma monggo padha nyonohu ing Yahudi sapa Tu'mah biak lawan
nyolong wahala falan sumpah sapa Tukmah anau temen sedune Tukmah iku masari ko ora nyolong ha ing baju perang fasa ala monggo jaluk sapa Tukmah qaumahu ing kaum Tukmah annabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu jadila ing yen toh madoni anu saking fasala monggo jaluk sapa kaum Yahudi annabi ang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu jadilah ento mateni sapa Yahudi anu saking Tukmah wayu perri ulan lebaran sapa Yahudi hu ing Tukmah hu ing nyolong fanazala monggo temron apa ayat inna teman sedina insun Allah iku angzalna wa nurunake sapa insun Allah ilaika maring sira Muhammad alkitab ing kitab ay al-Qur'an atase al-Qur'an bil haqqi lawan haq lafad bil haqqi muta'alliqun hubungan bi anzala lawan lafad anzala litahkum adrabun supaya ngukumi sira bainan nasi ing dalam sandara bainan nasi ing dalam andarane menungso bimaklan barang aro kang wis meruhake ka ing sira a'lam teges wis meruhake ka ing sira Muhammad sapa Allah Gusti Allah fi ing dalem wala takun lan ojo ono sira ono iku lil khaibina kadene wong kang padha lacut katuk mati katuk mah khasiman ing maduni mukhasiman tegese maduni anhum saking Tukmah lan qaume wastaghfir lan njaluk ngapura sira Allah Gusti Allah mimma nyatane sing barang hamam takang nejo sira bi kelan mah innallaha taman sedene Gusti Allah iku kana ana sapa Allah ana iku ghafurun dat kang akeh ngapurane arrahiman tur dat kang welas asih wala tujadil mongko aja mateni sira annalladzina sawang akeh yaktanuna kang padha khianat sapa ladina anfusahum ing aladine ladina ayakhununa tegese padha khianat ha ing anfus bil ma'asi lan nglakoni maksiat li anna wabala khianatahum li anna wabala khianatihim karena temen setuhune bagian khianate ladina iku alaihim ngatasi ladina dhewe innallaha temen setuhune Gusti Allah kula yuhibbu ora temen sapa Allah man ing wong kana kang ana sapa man ana iku khawanan akeh citrane ay kasirul khianati tegese akeh ceritane asiman akeh dosane ayu aqibu terus bakal nyeksa sapa Allahu ing man yastakhfuna podo milang enteng yastakhfuna podo amri wedi aito amatu terus Tukmah wa qaumulan qaum Tukmah hayaan tegas krana isin minan nasi sing menungso wala yastakhfuna lan ora padha wedi minallah saking Allah wa utawi Tukmah iku ma'lum dalam sartane nas bi ilmi lan ngertine Tukmah id yubayituna karena padha ngumpetake ayat yutmiruna terus padha ngumpetake sapa Tukmah lan kaume ing barang layar kang ora ridho sapa Tukmah menawa qauli saking ucapan min azmi nyatane saking sejane Tukmah wa qaumihi alal halafi ngatasi sumpah ala nafyi sariqati ing ngatasi ora anane nyolong waroma lan nuduh sapa Tukmah lan kaume al yahudiya ing wong Yahudi pihak lawan nyolong baju perang wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah bima lan barang iku ya
Bimaglan parang malu nakang bodong lakon sebetu mahwa qaumuhu kumuhitan limputi ay ilman tegese ngerti dari Allah. Ayat ini diturunkan ketika Rasulullah ngutus golongan untuk ngejar Abi Sufyan beserta sahabatnya ketika mereka pulang dari perang Uhud. Kemudian para sahabat matur kepada Rasulullah tentang masih sakitnya luka-luka perang Uhud. Maka Allah berfirman, jangan kau merasa lemah ketika harus menuntut orang-orang kafir untuk memerangi mereka. Ketika kamu semua merasakan sakit, maka sesungguhnya orang-orang kafir itu juga sakit karena mereka juga luka, sama seperti sakitnya kamu semua. Sedangkan orang-orang kafir tidak takut untuk merangi kamu semua, untuk berperang kepadamu semua. Sedangkan kamu mengharapkan dari Allah adalah kemenangan juga pahala. Sedangkan orang-orang kafir tidak ada harapan pahala. Artinya kamu otomatis lebih unggul dibanding orang-orang kafir. Orang kafir hanya untuk kemenangan dunia, sedangkan orang-orang Islam adalah kemenangan dunia akhirat. Maka sesungguhnya harusnya orang-orang mukmin itu lebih berani, lebih senang berperang daripada orang-orang kafir. Dan sesungguhnya Allah Maha melihat tentang segala sesuatu, juga Maha bijaksana. Jadi ketika Rasulullah meminta satu golongan untuk mengikuti pasukan Abu Sufyan dan teman-temannya, sahabat Rasul itu beralasan karena mereka masih sakit luka-luka ketika perang Uhud. Maka Allah menganjurkan jangan merasa lemah hanya karena sakit, karena sesungguhnya orang-orang kafir itu juga lebih sakit. Sedangkan kamu punya harapan yang besar, sedangkan orang-orang kafir itu harapannya hanya menang, tetapi nggak ada harapan pahala di akhirat. Kemudian ayat berikut turun ketika Tu'mah bin Ubarik itu mencuri baju perang, baju besi. Kemudian baju besi tersebut dititipkan kepada orang Yahudi. Setelah itu Tu'mah dan teman-temannya menuduh bahwa yang mencuri adalah orang Yahudi. Maka orang-orang Yahudi minta kepada Rasulullah untuk menghukumi bahwa orang Yahudi itu sebenarnya tidak mencuri, tapi yang mencuri adalah Tu'mah bin Ubarik, yaitu orang munafik. Maka turunlah ayat ini. Sesungguhnya saya menurunkan kitab, yakni Al-Quran, adalah dengan hak, dengan kebenaran, supaya kamu menghukumi orang-orang tersebut sesuai dengan apa yang Allah perlihatkan kepadamu. Janganlah kamu seperti orang-orang yang banyak khianatnya seperti Tu'mah dan teman-temannya. Dan jangan kamu berdebat kepada Tu'mah dan teman-temannya, karena sesungguhnya mereka lah yang mencuri. Maka mintalah ampun kepada Allah, karena sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun juga Maha Penyayang. Jangan kamu berdebat kepada orang-orang yang banyak khianatnya, terutama mereka berkhianat kepada dirinya sendiri dengan melakukan maksiat, karena sesungguhnya hasil daripada khianat mereka adalah akan kembali kepada mereka sendiri.
Walaupun mereka menuduh orang lain, di hati mereka tetap merasa karena mereka lah yang mencuri, maka rasa takutnya karena mencuri itu tetap ada pada hati mereka sendiri. Dan sesungguhnya Allah sama sekali tidak senang dengan orang-orang yang banyak khianat, juga banyak melakukan dosa. Mereka, Tu'mah dan teman-temannya itu takut kepada manusia karena malu, karena mencuri. Tetapi mereka tidak takut kepada Allah. Itu adalah ketika mereka, Tu'mah dan teman-temannya, menyimpan barang curiannya di tempatnya orang Yahudi. Kemudian mereka menuduh bahwa Yahudi itulah yang mencuri. Bahkan bersumpah-sumpah bahwa Tu'mah dan temannya tidak mencuri, dan mereka menuduh orang-orang Yahudi. Dan Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat, dan Allah meliputi, artinya mengetahui keseluruhan apa yang terjadi sebenarnya, bahwa yang mencuri adalah Tu'mah bin Ubairik, dan barang itu disimpan di tempatnya orang Yahudi. Kemudian Tu'mah dan teman-temannya menuduh bahwa Yahudi itu adalah yang mencurinya, padahal Allah sudah memperlihatkan, memberitahu kepada Rasulullah bahwa pencurinya adalah Tu'mah bin Ubairik. Maka tuduhan Tu'mah bin Ubairik kepada yang orang Yahudi itu tidak benar, maka Rasulullah pun tidak akan pernah membantu apa yang dituduhkan Tu'mah bin Ubairik kepada orang Yahudi tersebut, karena Allah Maha mengetahui apa yang terjadi, apa yang dilakukan oleh Tu'mah dan teman-temannya. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.